Pas de voix sur la terrasse, pas de famille. Jadis assis ensemble, nous sommes debout, seuls. Zigzague l'orbite purulente de la fenêtre, et que sur le ruisseau, par hasard, on se penche, on n'y verra ni fond dessous, ni reflet d'en haut. Le battant de la porte exhibe des gencives vides, là où résonnait avant la guerre des tablés, aujourd'hui baie un trou sur d'irréparables étoiles, d'une vie gonflable et multicolore. On a chassé l'air sans retour. Les pleurs d'hier se sont tus, le rire est étranglé. Chacun pour tous, on a creusé à grand effort derrière la colline des tombes consacrées. Mais dans la nuit, un rayon noir a mis des jalons, nous empêchant d'aller nous coucher auprès d'eux. Hier, barque voguant où coulait l'amour, aujourd'hui faible tiédeur. Maillon brisé d'amitié inutile, la lune à travers nos corps vides, tend sans honte ses tentacules. Le puits est vide, dans le seau un rat, et l'espace s'en va en fumée, seul le cœur aura moins longtemps à battre au finish. Toi, oui, tu es encore à mes côtés. Je te dis bonne nuit, si c'est non. Comment ce doit être, personne ne sait. Ça a marché, comme ça a pu. Et ce qui n'a pas marché, eh bien, tant pis. Pas marché, on fait avec. Rire et pleurs, oublie, c'est passé. Simple comme bonjour. Mais il y a la glace des mares, la chaleur du jour, et les irrégularités des pierres. Il y a, tu sais, une peine telle qu'on ne peut retenir un sanglot. Là-haut crient les oiseaux d'automne, que la suie du gaz a collé au ciel. Une vie qui ne rend de compte à personne, et se déploie hors les lois. Respire et bouge en bandant ses dernières forces, sans penser vengeance. Le vent tiède dans l'embrasure, la simplicité du bonheur ordinaire. Il n'en restera rien. Alors, à quoi sert la compassion divine? Dans le chaos informe, impitoyable, malfaisant, de l'universelle peur, tu es impuissant. Mais la nuit est douce, pays de la poussière originelle. Si vous voulez, alors voici ce que je pense. Je comprendrai que vous ne vouliez pas. L'événement attend réparation, il attend correction, il est très fâché. Signe d'une inondation subreptice, régénérescence des poids et mesures, de toute une vie jamais rien vu de pareil. Il faut tout reprendre à zéro. Ce qui hier était une arche, le temps s'en empare et l'emporte. Le vent souffle sur les mers et les fleuves. Je remets toute chose au bon vouloir des vagues. Nous partirons pour l'ombre, et dans cette ombre, comme dans la course d'un navire, je te parlerai, ô terre douce, comme parle l'épi sur la rive, embrassant les pieds des fleuves, comme parle un trésor enterré, un être oublié. Tu entends par un matin d'hiver la rumeur étouffée de la ville. Fermant les yeux, tu te souviens, dans un couloir du métro, un tympanon jouait pareillement. Tu passais en courant ton sac familier sur l'épaule et tu sentais sous tes doigts toute la musique urbaine, son frémissement, ses conversations humaines. Tu étais la faible source de cette clameur. Tu sentais le monde jouer, transféré vers un simple objet, mais personne pour l'unifier, le créer. La ville partout et quelque part où tu n'es pas, un mal de tête lointain. Puis dans le crépuscule, tu tâtonnes un bruit, soudain aboiement éloigné, ornement de nacre flou inconnu. Tu pensais reconstituer ce dessin, et dans le tramway givré où la musique distante est vitrée par le froid, ton sac sur tes genoux résonne entre tes mains, comme si tu retournais une guitare, les cordes vers le bas, entendant la musique du bois jaune, frémissant comme une lyre au chant. La ville environnante ne te voit pas, tu ne sens que sa paume. Qu'est-ce? Palpitation légère d'un billet, drapeau d'enfant ou fanion sous le vent. Autour la neige, ruine, pourtant indestructible. La ville monde demande que tu parcours ses rues et ses jardins, lui offrant un sens lointain. Tu joues des doigts sur ton sac ou le bois d'une vieille guitare. Et bien que la ville, par chacun de ses gestes, te devance solennellement, elle ne surviendra pas sans toi. La pluie tente d'escalader le petit bois, comme un organisme affaibli par la maladie, comme une espèce de créature qui ne serait ni en vie ni morte. La pluie au fond est une extraterrestre qui, plus d'une fois, fut gravement blessée. Elle traîne la patte, la queue basse, messagère des étoiles infiniment éloignées. Il me plaît de me voir déambuler, absent, courbé,
alcoolo repenti. Quand au milieu du parc où je me perds, le sommeil me prend pour l'éternité. Ou plus tard, quand je me tiens tout seul, au bord d'un champ, sans abri ni refuge, de tous les environs, seigneur de passage et maître de moi-même. Et là, tout seul, 5 minutes perso, longuement je contemple l'automne. Forêt conchiée, vie ratée. Pour la forêt, dommage. La vie, bof. J'entre dans un long tunnel. Quelque part au loin, on devine vaguement sa fin. Tu devrais déjà être là-bas, me dit la voix des voix. Je fais de mon mieux, et je me retrouve là-bas, c'est-à-dire au pied d'un escalier. Tu devrais déjà être au sommet, annonce la voix des voix. J'y suis déjà, dis-je, parce que je viens d'y arriver. Après cela, on m'annonce que j'aurais déjà dû passer par le chat de l'aiguille, et je découvre que je viens d'y passer. Sauf que je suis malgré tout arrivé en retard dans ma vie, et c'est pourquoi quelqu'un d'autre est en train de la vivre à ma place. Sensation de l'ombre qui tombe, sensation de l'ombre qui tombe. On peut en fait en rester là, mais alors pourquoi avoir été sur Terre? On peut vivre, laissant au plus de verre, sans comme l'araignée tirer un fil de son ventre, sans condenser en soi la lumière éparse, sans focaliser les rayons lumineux. Brûler les âmes par le verbe, sornette. Panoplie léguée par quelqu'un dans l'enfance. Sensation de l'ombre qui tombe, rayon dardé, dentelle de fumée. Faute d'ennemis, tu n'as personne à aimer très fort. Faute de murs, tu ne peux passer au travers. Faute d'être coupable, on ne saurait être heureux par ici. Pour ce qui est du reste, verbes et livres disséminés, et diverses causes. Leur mutinerie engendre la destinée, qui ne l'a pas percée à jour ne dira rien sur elle, mais se réfugiera doucement en des lieux reculés, où l'on cultive des pommes de terre, où l'on cuit de l'herbe brûlante. Faute d'ennemis, tu n'as pas un seul ami. Je ne cherche pas des échos dans le passé, mais par avance, où d'analogues créatures regardent à travers les chaînes des portes, mais savent parfaitement comment mon peuple et moi avons fini. Mais sont très amis avec ma mort, comme avec une proche parente, prenant les événements, les posant à leurs pieds telle une crosse d'armes. Les causes froncent le sourcil, émergeant du nichoir des passions, et la fosse droit devant nous en ornière se maquille. Mais Dieu n'a pas exaucé mes rêves d'enfant de changer de destin. Par exemple, vivre chez les tziganes, jouer du tambourin, danser sous la lune, ou devenir indienne avec un point rouge au front, charmeuse de vipères, dresseuse de panthères, écuyère sur un éléphant. Il ne m'a même pas faite aviatrice, ni même attachée à l'eau par une frégate, mais il m'a plongé dans un vide tel que je pourrais travailler comme faiseuse de trous de boutons dans une usine, 2 dans l'un, 4 dans l'autre. Les trous sont tous prêts. Et le maître de l'art des boutons me dit « Tu as tort ici de t'inquiéter de l'inanité de tes occupations en te mordant la langue. Sans boutons, le monde est incomplet, déboutonné, débraillé, sans style, impie, sauvage, informe. » Il exhibe sa doublure, ses dessous négligés et sombres. Il enfile à l'envers le voile des cieux, sa résille dorée. C'est pourquoi la vipère mord, c'est pourquoi l'avion tombe, et la frégate coule, et le tzigane ne sait plus chanter. Je t'ai fixé rendez-vous au 3e vers de la dernière strophe. Tu marches, écartant les mots, tu te penches au-dessus du ruisseau, tu dérapes sur le point et, l'écrasant en virgule, tu cours, ou peut-être les arbres courent et leurs branches t'écartent comme le vent, tandis qu'ululent les chouettes, des consonances, entre elles des cigales, figées dans la fosse d'orchestre, la rivière au verrou grinçant d'un pont, un fragment de lune au-dessus des fourrés chuintants. Vers les blancs flous dans la nuit ondoyante, le monde entier semblait ramper, les yeux fixés sur toi, et la terre devenait plus brève que le regard porté sur elle. Jusqu'à l'aube, j'ai malaxé l'argile biblique. Voici la rive, la strophe déviée nage et, enlaçant la falaise, la rivière retroussant ses manches jusqu'aux épaules, nous pose dans la vallée.